በንጉስ ነጃሺ ላይ ሶላተል ጋኢብ እንደተሰገደበት ከሚናገሩት መካከል ለዳንኤል ምላሽ የሚሰጡት ሙፍቲ ሐጂ ዑመር ኢድሪስ ናቸው። ሙፍቲ ሐጂ ዑመር ኢድሪስ እንዲህ ይላሉ። የሞቱ ጊዜ ነብያችን መዲና ደረሳቸው። ጅብሪል ነገራቸው በሐበሻ ሀገር ጥሩ ወንድማችሁ ሞቷልና ተሰብሰቡ እንስገድበት ብለው እዚህ ሶላት ጀናዛ ሲሰገድ ነጃሺ ላይ መዲና ነብያችን ደግሞ ሷሃቦች ጋር ሆነው ሶላት ጀናዛ ሰግደውባቸው እንደዚህ ያሉ ባረዲ ነው። እንደ እስልምና አክራሪዎች አባባል ከስምንቱ መካከል መቀበሉን ያስታወቀ ኢትዮጵያዊ አልነጃሺ ብቻ ነው ይላሉ። ለዚህ እንደማስረጃ የሚጠቅሱትም ነጃሺ ሲሞት መሐመድ ለአንድ እስላም የሚደረገውን ጸሎት አድርጎለታል የሚል ነው። እንደረዳት ፕሮፌሰር አደም ካሚል ገለጻ ከሆነ ደግሞ ነጃሺ እስልምናን መቀበል ብቻ ሳይሆን ሌሎችም እንዲሰልሙ አድርገዋል። ረዳት ፕሮፌሰሩ ይናገራሉ። ጨረሻው መልእክት ነብይ የሆነ መልእክተኛ ወደኔ መጥቶ እንዴት እንዲያስረክብህ ትጠይቀኛለህ? አምር እልቅ ምክሬን ስማ ይሻልሃል። ይህን ሰውዬ ተከተል፣ ጥሪውን ተቀበል። ያን ጊዜ የሚያስቀይም ነገር ተናገርኩት እንዴ? ይቅርታ እና ምን ላድርጋለሁ? ሰላም አሉት። እርሶም እንደዚህ አለው። ይሻልሃል፣ ምክሬን ስማ፣ እስልምናውን ተቀበል አሉት። ያን ጊዜ ነው የተቀበለው ሰው እስልምናውን በነጃሺ እጅ። ይሄኛው ታቢዒ ነብዩን ያላየ ንጉስ፣ ያኛው ነብዩን ያየ የመካ ነዋሪ፣ ያ የመካው ነዋሪ ሱሐቢ ምንለው ነብዩን አይቷላ በማና ሰለመ በታቢዒ ወዳው እስልምናን አውጀ በነጃሺ። ለዚህ ነው በኋላ ወደ ጀበላ የሚባል የእንትና መሪ ነበረ አስተዳደር የማነው የማማ ወደ ኢማም አስተዳዳሪ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም መልእክተኛ አድርገውት እሱን ነበር። አምር ኢብኑ አልዓስ እንደው ለመሆኑ መቼ ሰለምክ እንዴት ሰለምክ ብሎ ጠየቀው። ያ የኢማሙ መሪ ነው፣ ወንድሙ አስተዳደሩ ነበር። ሲጠይቁት እኔ የሰለምኩት በነጃሺ እጅ ነው ይላል። እንዴ ነጃሺ ሰልሟል ማለትህ ነው አለው። አዎ ሰልሟል። እሱማ ባይሰልም እኔንም አያሰልምም ነበር አለ። ለመሆኑ አንተ አባቴ የታወቀ በቁረሾች በኩል ትልቅ ሀብታም ትልቅ ተጠሪ ቤት ተጠሪ የነበረ ነው ራሱ ብን ዋይል እና አንተም ስትሰልም ነጃሺ ስትሰልም ነጃሺ በሂረቅል በኩል ማለት በሮማውያን በኩል ተቀባይነት። ውድ ኢትዮጵያውያን በጣም የሚገርም ነገር ነው የሰማሁትና እንኳንም ይሄ ዛሬ አየሁት። ይሄ ፊዳክ ቲዩብ የሚባል ላይ ነው ያገኘሁት። ይሄ ግለሰቡም ረዳት ፕሮፌሰር ተብሎ የተነገረው ፕሮፌሰርነቱ የኢስላሚክ ኢንስቲትዩት የቴዎሎጂ ግራጁዌት እንደሆነ ያስታውቃል እንጂ ሌላ የአካደሚክስ ወይም የሳይንስ ትምህርት ተምሮ ራሱን በትምህርት ያበለጸገ ግለሰብ አይደለም። የሃይማኖት ሰው ነው። አነጋገሩን ሰምታችሁታል። ነጋሽ የሚባል ክርስቲያን በኢትዮጵያ ውስጥ ደግሶ አያውቅም። ነጃሺ ይላሉ አረቦች በራሳቸው አክሰንት። ያው የዓለም ስሙ አርማህ ነው። ንጉስ ነጋሽ ነው የሚባል፣ ንጉሰ ነገስት ነጋሽ። በምንም ተአምር የእስልምናን ሃይማኖት አልተቀበለም። እውነተኛውን ታሪክ እኮ እኛ በዓለማዊ ትምህርትም የሙሐመዳንስ ወደ ኢትዮጵያ ሲመጡ የሰባተኛ ክፍል ሂስትሪ ትምህርት ላይ ድሮ ተምረነዋል። ራሳቸው አረቦችም እነዚህ ምሁራን አረቦች ይሄ በሃይማኖት አክራሪነት ያሉት ሳይሆን ጥሩ የሃይማኖታቸውን የእስልምናን ሃይማኖታቸውን በደንብ የሚያውቁት እውነተኛውን ታሪክ ይናገራሉ። የፓኪስታንም አጋጥሞኛል ኢማም እንደውም በእንግሊዝኛ ያስተማረበትን እዚህ ላይ አያይዘዋለሁ። እንግሊዝኛ ቋንቋ የምትችሉ ሙስሊሞች ተርጉሙላቸው እውነተኛውን ታሪክ እንጂ አረብ የፈበረከውን የውሸት ታሪክ ኢትዮጵያውያን ላይ ስትጭኑ ዝም አንልም። እንደ አንድ ኢትዮጵያዊ ብቻ አይደለም፣ እንደ አንድ የኦርቶዶክስ ተዋህዶ እምነት ሐሰተኛ ታሪክ በኢትዮጵያ ላይ ስትጭኑ ማንም ሰው አይቀበላችሁም። ይሄ ውሸት ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ የነበረው ንጉሥ አርማህ ራሳቸው ነቢዩ መሐመድ ያከበሩት ሰው ናቸው እንጂ እስልምናን አይደለም የተቀበለው። እዛ በምትሄዱበት ጊዜ የምትዳኙት
በዛው ባለው ምንም አይተናኮላችሁ አይገላችሁም ሄዳችሁ በምትወጅባት ሀገር ኢትዮጵያ ማለት ነው ያለው ንጉስ ሃይማኖታችሁን አይነካም ከነ ሃይማኖታችሁ ነገር ግን ዳኝነቱ የራሱ የሆነ ዳኝነት የክርስትና ህግ አለው ብሎ ነው የላኳቸው ነብዩ መሐመድ በታሪክኛ የተባረረ ይሄን ነው እነዚህ የፈጠራ ታሪክ ግን ካክራሪዎቹ ይሄ በየሀገሩ ላይ በህዝብ ላይ የኔ ሃይማኖት ካልተቀበልክ በሚሉ ግለሰቦች ላይ የተጫነ የአክራሪነት ፕሮፓጋንዳ ነው ይሄ ረዳት ፕሮፌሰር የተባለው ዝም ብሎ ነው የሚቀባጠረው ውሸት ነው ሀጂ ሙፍቲ ግን እውነታቸውን ተናገሩ በደንብ ከሰማችሁ እኔ የሳቸውን እቀበላለሁ ሀጂ ሙፍቲ ዑመር የሚባሉት ሀጂ ሙፍቲ ዑመር ኢድሪስ በጣም በኢትዮጵያ ህዝብ ዘንድ የተከበሩ ናቸው እሳቸው ምንድን ነው ያሉት መሞቱን ሲሰሙ እዛው ሳውዲ አረቢያ መዲና ጸለዩላቸው ይላል በራሳቸው ስለ ጸለዩላቸው ለንጉስ አርባ ወይም ለንጉስ ነጋሽ ነው እኛ የምንለው ንጉስ ነጋሽ ንጉሰ ነገስት ነጋሽ ሲሞቱ ማንም በራሱ ሃይማኖት ለማንም ይጸልያል ይሄ አዲስ ነገር አይደለም ይሄ ልጁ ግን አሁን ፕሮፓጌት ያደረገው ዝም ብሎ ነው ሀጂ ሙፍቲ ተጸለየላቸው አሉ እንጂ እስልምናን ተቀበለ ብለው አልተናገሩ ይሄ ረዳት ፕሮፌሰር የሚባለው ግን እዛው አረቦች ያጠቡትን ነው ዝም ብላችሁ አትቀባጥሩ ሃይማኖት የግል ነው ሀገር የጋራ ነው ሀገርህን ሃይማኖትን ይዘህ ተቀመጥ ሌላውን አትንካ ንጉስ ነጃሽ የሚባል እስላም በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ አልነበረም የሙስሊም ንጉስ በኢትዮጵያ ውስጥ አልኖረም ህዝቡ ማይቀበለም እንጂ የክርስቲያን ደሴት በነበረች ጊዜ በቤተ ክርስቲያን ተቀብቶ ቃለ መሐላ የፈጸመ በአብ በወልድ መንፈስ ቅዱስ ወዲያውኑ አውርደው ቁጭ የሚያደርጉት ልጅ ኢያሱን ለምንድን ነው ከመንበር ያስወገደው ህብረተሰቡ ጠቅላላ የአጼ ምኒልክ እንግዲህ የአጼ ምኒልክ የልጅ ልጅ ነው ልጅ ኢያሱ ከሙስሊም ከተለያየ ቦታ ልጅ ወለደ በዛን ሰዓት መኳንንቱ ደስ አላላቸው ምክንያቱም አንድ ንጉሰ ነገስት በኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ውስጥ ነው ተቀብቶ የሚነግሰው እንጂ ያኔ ማንም የኢትዮጵያ ንጉሰ ነገስት በፍጹም የእስልምናን ሃይማኖት አልተቀበሉም አልነበረምም ከዛም በፊት እስልምና እኮ በኋላ ነው የገባው እኮ በተለይ በኦቶማን ተርኪ ነው የገባው ከዛ በፊት ኢትዮጵያ ውስጥ የነበረው ጁዳይዝም ነው ያውም ከክርስትና በፊት ጁዳይዝም ነበር ከዛ በኋላ በክርስትና ገባ በንግስት ህንደኬ ዘመን እና ታሪክን ሳታውቁ ዝም ብላችሁ አትቀባጥሩ የሃይማኖታችሁ ዶክትሪን ይዛችሁ አርፎ መቀመጥ እና ዝም ብሎ ይሄ በውሸት ትረካ ሀገር ላይ የሃይማኖት ሽብር መፈጸም ነውር ነው ኢትዮጵያ ለዓለም ምሳሌ ናት ክርስትናና ሙስሊም በፍቅር ጎረቤት ሆነው የኖሩ እምነቶች ናቸው ይሄን ተቀበል ካልተቀበልክ ከስርዓት ውጪ ስትሆን ማንም ዝም አይልህም የጸጥታ ኃይሎችም ዝም አይሉም በህዝብ ላይ የተለያዩ ነገሮች እንጭናለን እናሸብራለን የሚባል ነገር በኢትዮጵያ ውስጥ አይሰራም በምንም ተአምር ሃይማኖትህን እስላሙም ወደ መስጊዱ ክርስቲያኑም ወደ ቤተ ክርስቲያን ከዛ ውጪ እንዲህ አይነት ሰበካ ሊኖር አይገባም ዲያቆን ዳንኤል ትክክለኛ ነው እንደዚህ አይነት ታሪኮች እየተሰበኩ ነው ሀገራችን ውስጥ ያልነበረ ነው መቆም አለበት ይሄንን የእንግሊዝኛውን እውነተኛውን ታሪክ እስቲ ስማ አንተ ማን ነህ ይሄ ዩቲዩብ ፊዳክ ቲዩብ ላይ ለፈለፍከው አስተርጓሚ ፈልግና አዳምጠው ይሄንን ከዛ በኋላ ትረዳለህ Muslims living in Abyssinia. Let us contextualize the situation. The Muslims in Mecca cannot worship Allah properly. The Muslims in Mecca are persecuted, tortured, killed. You all know the stories of Ammar ibn Yasir, of Bilal, of Sumayyah, of all of these Sahaba who became shaheeds or were tortured severely in Mecca. The Prophet ﷺ and how he was ridiculed. You all know this. There is no Darul Islam in existence. What does the Prophet ﷺ do?
he allows 100 Muslims. That is like maybe 50% of the ummah at that time. That's a huge amount for the time. He allows a huge percentage of Muslims to go to another Darul Kufr. So not all Darul Kufrs are the same. Some are better than others. And what does he tell these Muslims? He tells them, listen to this, you are going to go to a country that has a just Christian king, Najashi. He will not harm you for your religion. He will not harm you for your religion. You will be able to be religious people. So go there. You will be able to worship Allah over there, unlike in Mecca. So go there. So the Muslims went 100. And by the way, 100, we might think it's a small number. For those days, 100, this is like 3-4 tribes. This is a huge number. It's a very big number. 100 strangers coming into your country and living and taking up residence. You all know the story, what happened. The Quraysh came to try to get them back. What did the Muslims do of Abyssinia? They fought in the courts of Najashi. They utilized the systems of Najashi. There is no Sharia court. There is no Islamic court. What do? They go to the very courts of Najashi, the highest court in the land, in front of Najashi. And they argue their case. This is the Supreme Court over here. They argue their case passionately. Not based upon Islamic principles, based upon universal principles of justice and fairness. Look at the evidences that Ja'far ibn Abi Talib used. He didn't say Allah commands us that we must live here. He didn't say the Prophet ﷺ commanded us we have to come here, whether you like it or not, tough luck. He realized this is now up to Najashi. Obviously with the permission of Allah. The ruling is for Najashi in this particular case. Obviously whatever Allah wills. So he has to convince Najashi based upon Najashi's system of justice and not based upon the Sharia. So what does he do? He appeals to Najashi's sense of fairness. He says, you are a just king. You allow people to be who they are. We are righteous, religious people. We believe in Jesus Christ. You all know the story. The key point here, Ja'far ibn Abi Talib argued in front of Najashi, in the court of Najashi, using the techniques of Najashi. And nobody complained. Nobody said, A'udhu billah, this is kufr. A'udhu billah, you cannot do this. It's a matter of life and death. You either live your life as Muslims in Abyssinia, or that's it, you're going back to Mecca, and you're going to face persecution and torture. And the Prophet ﷺ allowed these 100 Muslims to live in Abyssinia for almost 1 decade. They lived in Abyssinia for 1 decade almost. Medina was established, the Muslims are still in Abyssinia. Badr is fought, the Muslims are still in Abyssinia. Uhud is fought, the Muslims are in Abyssinia. Ahzab is fought, they're still in Abyssinia. Khandaq is fought, they're still in Abyssinia. And then finally, when the battle is fought against the Yahud, the final battle against the Yahud, the Bani Qurayza, that is when the Prophet ﷺ sends for Ja'far and says, come back. Why at this stage? Why after 7 years of the Hijrah did the Prophet ﷺ tell Ja'far to come back? Scholars say Ja'far ibn Abi Talib was the backup plan. If the Muslims cannot live in Medina, they're all going to go to Abyssinia. There's a backup plan. If we don't succeed in Medina, at least we'll have a place to live. But when finally every major opponent is off of the picture, then the Prophet says to Ja'far, come back and live with us. Now during those years, those 10 years that they lived there, the Muslims picked up the language, the culture, the cuisine. They picked up the elements of society that they happened to be a part of. They talked about the religion, but they never once plotted and planned to establish a khilafah in Abyssinia.